Kan unau se awe nyak lak si tau ayan te itu lo. Itu lo recording video lo ko ba. Random video lo ko itu lo. Itu memory karone rakhibole. Ami la phone ba lo. Awang balan na kim na kim balan awang ne hatau di ya. Mana simpu man bu na mana ne radio station me register ne ye meng ba ngo bu na tau ba 92 ma na ya. Ai teng. Hatau jing na ba. Hatau jing ba ala ala. Itu gana guru ekbar. Oi. Aste pura seller type piche ni jana. Amang ko amte boy. Oh, gana nahi. Itu recording video lobo ba. Oi. Random video lobo itu. Itu memory karone rakhibole. Ami la phone ba lo. Oi. Wait, wait, wait. New style ekta kuribo. Etia la ekdom free rough te kuribo etia la. Rough te kuribo aro new style te ekta word lobo. Kan pu nau se awe Nyak lak si tau. Ai ante itu lo. Nyak tem balo. Nyak lak si. Sign mai, sign ma tang au tu. Men ngau. An bu pa dong ngau da. Dong. Tion ma wei ko. Chalo. Ai, kau ada main. Wah, marah deh. Marah. Moi kati dise ro ami la chuli. Yate aji ami khan aina ase Longpo la M Hanlong Ben tan. Five of them. Ni miak agang ne. Etu bi tan member ekta ase. Vocalist. Main composer singer. Ami khan lote ahan. Guitarist, yeah? Tenor, oh, okay, tenor. And the other one is coming. Tai bass guitar mari tai. The long hair. Chuli bi tahan la bishi silky ase dei, sabi. Here we are. Thank you, thank you. Thank you. Ekdin moi nodi te berai thaka time te, aru pani opor te moi eneka sua time te, dangor pathor opor te date aru time aru moi laga naam likhi kena paise. Etu time te apna yad kurise de, Satini koi kena moi etu gana, etu meaning para moi Konyak kotha para love song gana kuribo. Etu huni thakibo. Hello, very well. Yang wang i lai yong, ya bo.